Si los despertadores no existieran, la vida de nosotros los humanos no sería la misma. Ellos son parte importante de nuestra vida cotidiana. Tan importante es para nosotros despertarnos que han llegado a crear los despertadores más locos y escandalosos. Ahora, los 10 despertadores más molestos que pueden funcionar para que uno se tenga que levantar a las fuerzas. Este despertador se cuelga del techo mediante un cable para mantenerse suspendido frente a tu cabeza. Cada vez que suena y activas la función, el despertador se eleva un poco para que te cueste más apagarlo, y así será hasta que llegue al techo. Cuando suena el despertador, este empieza a poner huevos, como si se tratara de una gallina. A veces los huevos pueden quedarse en una cestita, otras se pueden caer por el suelo y rodar hasta debajo de tu cama. La alarma no parará de sonar hasta que pongas todos los huevos dentro del reloj otra vez. Sirena de policía. Con este despertador puedes despertar con la sensación de que estás siendo perseguido, ya que la sirena sonará muy fuerte y las luces azules girarán. Despertador con sonido de bomba. Este despertador está diseñado especialmente para personas que tienen el sueño muy pesado. Alfombra. Si quieres algo que te saque de la cama, este despertador dejará de sonar hasta que pongas los 2 pies sobre él. Cuando suena el moscador, empieza a volar por la habitación hasta que lo atrapes y lo vuelvas a meter en el despertador para que deje de sonar. Cuando suena este despertador, lanza unas fichas que tienes que colocar otra vez en el reloj, que no parará de sonar hasta que las coloques bien. Pesas de mancuerda. Para apagar este despertador, necesitas hacer una cantidad predeterminada de repeticiones con estas pesas. Despertador baile de dedos. Este despertador está diseñado para que lo desactives siguiendo correctamente los pasos de baile con los dedos. Sin duda, el más molesto de todos, una vez suene, es este despertador. Se pondrá a correr gracias a sus ruedas, bajará de tu mesita de noche y deberás cogerlo para apagarlo. Además, él intentará esconderse para que no lo encuentres. Gracias por ver este video. Recuerda darle like, suscribirte y nos vemos en otro video.